mayamgi nungainabagidamag leizariba Makhal Mathel Manipur channelna mayambu ikok nona khoiramjari ngasisu mayamgi nungainabagidamag Manipuri horror story amamuk puduna laksari horror story asigi maming Anurada Wari asi hingliba amati sikraba kanagumba kanagumbi amataga marinejadi ai ibana wakhana sagacharaga tabiriba singi ngahak pathana bagidamakta semjaba warini Haujik mayamda khudul tamjari Manipuri horror story Anurada Numitu Sibarati numitni Jeki Ras amati Thembung makhoi ahum haungaduna makhoi lekai thangnabada leiba ipu Subas hoiki Mahadeva khoirumgani tabada makhoi su satli Asumna makhuna lakpada Jekina Mataw aikoina chatliba thabakse aidi kaya oinamde he lekai gi mi mayam ama su leiramni pot paige haibada kaisu yaroi adu saru mamanandu hoigi dagi khara lohubuna phanida asumna jekin hairakpada thembungna mukhumlei aigidi ganja do thasu yai ipu Subas hoigi masunupi handa class 10 kabido ma uradi yare thembunggi wadu tabada rasna mataw thembung nangbu nupida ngawbasi ngawi he au bo khodimak hek hairadana Hadi kaino noi gidi sirakana kapinaba amamam leirabanina lemthu asu yai ai gidi kapinaba di laradana klak pinaba phawba hek leiti adu mina sebi gidi nang yabro ho pamdi mina insillaga koiba nupi se yam kaina gali adu di kana haiba jikina haini ne hai ai haide ko noi ngamna nganaba dum haino ai paksan birakanu asumna wari sana lakpana ipu Subas hoigi yumgi thongal jaruklei mi mayam amasu masi masida ganja thakli aduga sumangdasu ahan oiba hanuba miyai sallaba kaya ganja thakli mayam singadu yengna asum sangakpana Jeki Ras amadi thembungdu ipu Subas hoigi sangoi yoksilai aduga manak adwaida leiriba ahan amada Jekina ipu aikoisu parbugi sebadu ron umtang phangjagi somda ngathaktu haifeta Hai, sidi yamba natine. Aikoi khara sigi akhanana pirambani. Nakoi su sebari mapuda hairuso pijarakani da. Ada ipu aikoi di angang oibasida hera isurgi seba thogol tawbadabu angang ahal leibro. Chalu hairuso. As yararo. Chalasi. Puru dabasida matamanga lagumsi laose. Ngai kudaras. Oi, thembung ningo lakpa noi heroni du kokthuaga amtanggi try tawsidana. Mangonda khara puthu khaluduna kaidino da khangbu phajana khangnatri kamai haidino yarase orodaba sida sigi misonji da haido kari kandino loss salasi mataw je kiye na admai da hainu da phai la odudi ai hono bido tawroge ba asumna harga thembungdu sauna Subas hoigi sumangda parprap sangsilli tanza aduda thembungi mapanda wadu leiramki madu upada mamaidu sat leithokaga Subas hoigi yumgi maningromda parprap chakre aduga migi maningthong aduda lepaga ipu Subas asumna kaurami adumna kauruba aduda Subas ki masunupi thembungna pamjaribi silkidu maningthongdu hangaga thorai kari walage kaka sidi kaka natine nangdi kaidobugi sida laiba sum no ipudi mapanda leirongani phola chaba lairo au laine adu no ipugi ngasigi kangmaidubu kadai da thongge khara piroudana imanaba khara ngaihauri moiga khuruge tobune ha kaino kangmai haisibo as nang sidi Sibarati ni khangdro sumangda kaida mi mayam ama kangmai khuru sidi khangchin nadaba sadana o adigi waradi aidi khangdi ipuda hango as talleba nang kok puthoro no ipugi kada sodan leramni pubuti puthorake ado nisa sabase yam phattabani ko hera sidi sabana teda singdobani asomna hainaraba matung silkina mayo masa ama puthori aduga thembungda pirami masidagi thembungdu silkida thank you haramlaga noktuna thorakle silki su nokmi imungda sangkhrei masiki matung thembungdu Jeki amadi Ras ki manakta parprap lai as sopi he kaidroge mataw ipuna chaileiro as adu nate he aina maningthongda ipu Subas to kaurubani
aduga masunupi silki do na thorei banemi mana pire do sa pi budi pire ada ikai bagi wani ikai na haudong nang na kadai potudi se sina thokpa pana ba hona ra si asa sigi napthi muksidi kadong adui ba ha kankra su yaudi kamai chingduno ba asmatau je ki ma manandu hoje ki khara lorasi aduga moje ki kankar du su ai lorage ba as thembung adu nangbu kankar du di amtang pai pa yadabra ba nangbo matau ras jara tawrine nang khakpote khara pura idu narai bu farabani as ya se sala lawse thina bani asumna makhoi mamanaba ahum du ipu subas hoitagi thorakle aduga mamonando hoitagi ganja khara lawre aduga kankar su lawrami masigi matung makhoina he bunba labuki masi amada hauba u amagi makhongda makhoi ahum ganja thakli mafam adu wa yamna hauba maramna marum maya marang yamna kai aduna yu thakpa ganja thakpa mi kaya mafam aduwaida adumak lai numitusu miyoi kaya masida phamli asumna makhoi ahum du phana thenglaba phawba makhoi ahum du pulli masigi matung makhoi ahum du yumda hanarasi haiduna yumda hanarakle asumna punna haminarakpadagi magi yum maikaida haidoknakhre thembungsu magi yumlomda asum lai asumna mahakna lakpada magi tunglomdagi nupi amana da thembung haina kaurakhi khonjal adu tabada thembung du masada swai lawba ihai hainataba ama phawki masidagi mahakna kanano haiduna mumai leithokpadadi kanamata leiramdi masidagi mahak ngahak lepaga akoiba du koyeng yengi adubu kanaso leiba udaba aduda mahak mayumlomda mamai leisinduna amuk satpa hawi asomna satlingai amukasu da thembung haina kaurai masidagi thembungna haune kanano ne nangbo asomna hairaga mamai du tungda amuk sat onthoi matam aduda nupi ama lepaga lerami nupi adu ubada thembungna sister nangdi karano aigi mingdi nangna karamna khangiba asumna hangbada nupi adu wa amata hairamdana thembunggi manakta parap sangi aduga magi manaktagi amuk satkre adubu thembungna sister nangbu karano kaiming kauge asumna hanjan kauki adubu nupi adudi adumak satkre masidagi thembungna as kyamen taponteda kanadabada yum chatlage asumna khallaga mahak jumlomda lakle asuna lakpada nupi adu lambigi matai amada lepaga leiramki maduda thembungna sister nangbu kada ngairino nang natro hoji aingonda kaurambudubo asumna hangbada nupi aduna mane nang ai khangbro asumna hangakpada thembungna khangdeda nasaksu mambalina ude ngasi kak thingdaraga kamai khangthino asumna hairubada nupi aduna mamai nongkhalai nupi adu yamna ningthi jarami nupi adu ubada thembung pungau ngaukhre masidagi makhoi ani wari watai sana asum lakpana thembung magi yumgi thunga jawre masidagi thembungna magi yum jawre lehorage hairami masidagi nupi aduna thembungda masu nangi yumda changake haina hairami adubu madu thembungna yaramdi nongma sangsi hairaga mahak themduna nupi adu chrankhre masidagi thembungdu magi yumda parap sangi aduga mamada thung hanganaba hairami masigi matung mamana thung hanglaba matung mahak magi kada sangaga magi phamungda hipli matam aduda mahak na ngasai thingnakibi nupi adu kanano mamingna kari kobajano haina khalai tasengna ngasaidi nupi aduga satminari ngai matam adudadi magi maming matha amati laifamna singba hanghauge haibagi wakal amata khankhidi aduga amaromda nupi aduna mangonda sarakhiba wari sing adusu magi punsida thokidriba thawdok ngakta oibana mahak gyan amata taramdi adubu nupi aduna hariba khudimak thembungdi ganja khara ngawbanina hoi haina adumak takhibani asumna khanna mahak adumak tumthakre adubu mamana saksar roidra haina laurakpada mahak mikap amuk thori masitegi mahak na sararo ima haina khumkhre aduga mahak amuk tumkhre masigi matung ahingi pung ani tarakpa aduwaida thembungi kagi thongnau aduda kok thilaga da thembung
दा थेंबुंग हाइना कौरई असमना कौरकपदा थेंबुंगदु ममिति पांगतना कनानो हाइना हंगी असमना हंगुबदा तुमिन्ना अमुक लैख्रे मसिदगी मखा ताना कौरखिद्रे असमना मतमदु हौख्रे मथंगी नोंगानबदा जेकी रास अमति थेंबुंग मखोय अहुम पुलमी मतम अदुदा थेंबुंगना ngarang mana mayum halakpada nupi ama thingnei masaksu yamna fajai haina mamanabasingda hairami matam aduda mamanabasingna nupi adugi maming kari kawi haina hangi maduda thebungna khangde khanghore haina khumi masida mamanabasingna nupi adu kadai dagini haige haina hangi aduda su thebungna ai amata hanghore haina khumi magi wafam adu tabada jeki amadi rasna ganja ngawbadagi tawribani haina hairi adubu thembungna madu natte asengbani haina yamna kana hairami asumna waris hanaraba matung mokoi ahumdu yumda hanari asumna asum lakpada thembungna ngarang thinakibi nupi adu khara thapna satkiba adu thembungna uki madu ubada thembungna tu mata oni aina haiba nupi do ada sale tu adubu thembungna thiliba adomdadi nupi amata satpa ukide adubu yum saba makoi nupa ahan kharadi cycle thaukiba ui maduda jekina thembung karino asida di nupi amata chateda hanubu ngaktani ne nangbu ngawrabro asmataw jeki hajukti kadai dagi udino asigi labuki leraksida lesinkhre as kanada bada thembung ibo salasilo sakna saklabane asumna thembung amadi jeki waris hanabaduda rasna matawani Hore nungdindu thaba amta chalusidana kuigedaba nateda numit ta hogdani gari thabak none ngasai di haidraga hojikta haidai sibo ikoi pukrida nga khar thadagadaba adugi nga masa khara kundo popidagi lawro sene tawbonida hoi adu chalaga lore kaino kapidubu kaigino to asumna makhoi waris hanaraba matung makhoi ahumdu magi jumlomda hanakhre thembungsu magi yumda sangaktuna sak sare masigi matung mahak chaksa toklaga phamungda ngaihak hiplaga lairi asumna hiplambadagi mahak tumthakre mahakna hek tumthabaga magi mamangda ngarang mahakna thinakibi nupi aduga punna mahakna mafam khangdaba lam amada koiba satlibani haiduna sakhi asumna koiba satlingai mamanaba jekina raski thabaktu salura si haiduna haudurai asumna haudorakpada thembungdu mikap thorakle masitagi thembungsu hoi haiduna mafi loisalaga jekiga punna thukminarakle masigi matung makhoi ani raski mayum jawduna rasna hariba nga masa loba chapadu makhoi mi kharaga punna satkhre masigi matung makhoina nga masa lawraga halakpa amadi nga masa singadu pukrida thadaba loraga makhoi thakpi sabi khara tawringai numidangi pung 9 takhre masidagi makhoi kainara si haiduna mathang yumda hanari thembungdu ngarangi matawgum mahak matomta ngarang mahanga lakpa lambi aduda laki asumna lakpada ngarang mahakna thinakibi nupi adu amakasu thengnare handakti thembungna nupi adugi maming hangki matamada nupi aduna Anurada kawiya haina khumi nupi adugi maming tabada thembungdu karino ama phawpagum tawi masidagi thembungna makhatana karaidagi no haina hangi maduda nupi aduna mafam take salu si haina thembungda hareklami wafam adu tabada thembungsu hoi haiduna yaraduna nupi aduga punna nupi aduna puba maikai adomda asum pukre asumna satna nupi aduna thembungda karigumba ama saw haina piri maduda thembungna karino haina hangi nupi aduna nangna yamna pamjaba kher ahubaduni haina khumi madu tabada thembungna nangdi kamaina ai kher pami haibasidi khangina asumna hangbada nupi aduna khange ngaharmu aina adum pijaidudi karam kanduno haisibo aidi kawkhrene as kawgan khraponi hari utha kangchingmada dana kher chaninge haibadagi aina hauraga tifin da hapaga puraga pijaidudi as karaidagi wanuda mangbu mangakta nanga iga thinabadi ngasi ngarang khakta ngairi aduga kang chingba nangi semi unaramgadi ko asumna thembungna hairubada Anurada du tumina mamai nontaduna mapi sinthari madu ubada thembungna yarase kagi kapino adu nangna ai purai se phanayam di lape adu nuai yum haidubu karaino
ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯅꯨꯔꯥꯗꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯕꯣ ꯋꯥꯔꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯡꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯖꯦꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯇ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯪꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯦ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯈꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯦ ꯖꯦꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯁꯨ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯖꯦꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯇ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯜꯂꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯃꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯤꯔꯨꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯣꯏꯄꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯗꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯍꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯋꯥ ꯋꯥꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯠꯈꯤꯗꯅꯕ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯗꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯗꯤ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯖꯦꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 10ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯅꯪꯒ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯑꯩ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯤꯔꯝꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯔ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯂꯪꯍꯨꯝ ꯑꯃ ꯀꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯖꯦꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯄꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒ ꯑꯍꯤꯡꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯎꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯎꯅꯕꯁꯤꯗꯤ नखोई अनिसु यावगदबनी नखोई अनी यावरबदी मान आइबु चेनबा ngamdabasु याय हाइना हायरक्लमी थेमुंगी वाफम अदुदा जेकिना होइने अखुना ताबदा असीबा थवाइसी यामना की हाइबनी अदुगा
ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯕꯅꯣꯅꯦ ꯔꯥꯖ? ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯜꯂꯤꯍꯦ. ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯐꯖꯅ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯗꯤ ꯃꯨꯁꯂꯥ ꯇꯥꯅꯤꯀꯣ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯃꯨꯁꯂꯥ ꯇꯥꯒꯦꯔꯥ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯨꯜꯂꯥ ꯇꯥꯒꯦꯔꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯥ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯣꯏ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯀꯤꯒꯅꯣꯃꯤ, ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯒ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤꯃꯤ. ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯣꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯕ? ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤꯃꯤ. ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯔꯛꯅꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯀꯤꯔꯝꯕ ꯂꯪꯍꯨꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯊꯥꯗꯠꯂꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯑꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯣ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯅꯪ ꯍꯧꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯚꯥꯏꯔꯦꯟ ꯇꯥꯅꯦꯕꯀꯣ. ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯐꯔꯦꯅꯦ, ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯑꯒꯦꯗ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗꯨ ꯃꯐꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ "ꯍꯥꯏ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ?" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ "ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯎꯒꯦ ꯏꯃꯥ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ "ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯪ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯔꯛꯏꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯍꯪꯗꯣꯏꯁꯦ. ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯏ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯁꯨ ꯇꯥꯏ. ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗꯅ." ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ. ꯍꯣꯅꯦ, ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯝꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ. ꯃꯇꯥꯎ ꯖꯦꯀꯤ, ꯃꯥꯏꯁꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯑꯦꯀꯣ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯗ ꯎꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯝꯗꯣꯏꯔ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯥꯏꯁꯦ. ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯇꯥꯎ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ. ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯂꯪꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯠꯂꯤ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ "ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤ, ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯇꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯔꯥꯖꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. "ꯃꯇꯥꯎ ꯔꯥꯖ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤ ꯄꯨꯠ ꯎꯅꯕꯅꯤꯅꯦ." "ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯏ. ꯃꯥꯡ ꯊꯪꯉꯨ. ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯗꯦ. ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦꯕ. ꯀꯤꯕꯒꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ, ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯇꯕꯅꯤ나 ꯍꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ "ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤ, ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯇꯨ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯒ "ꯀꯔꯥꯏꯅꯣ ꯃꯇꯥꯎ, ꯀꯔꯥꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯎꯗꯦꯅ. ꯀꯔꯥꯏꯅꯣꯃꯤ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ "ꯎꯈꯤꯔꯣꯏꯍꯦ, ꯑꯩꯐꯥꯎ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯏꯪꯕ ꯁꯤꯠꯂꯤꯁꯦ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯅꯦ." ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯥꯏ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯥꯕ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ? "ꯍꯣ, ꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯑꯐꯕ, ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯂꯤꯅꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯎꯈꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯖꯦꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯇꯤ ꯀꯔꯣꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ "ꯃꯇꯥꯎꯁꯥ, ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯇꯨ. ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ パꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯀꯤꯅ "ꯅꯪ ꯎꯅꯔꯨꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯀꯤꯅ "ꯔꯥꯖ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦ. ꯑꯝꯇꯪ ꯉꯥꯏꯈꯣꯁꯦ. ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯦꯃꯤ. ꯑꯝꯇꯪ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕꯅꯣꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯗꯨ ꯖꯦꯀꯤꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯁꯠ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯁꯌꯦꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯛꯏ. ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯅ "ꯍꯥ, ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯖꯦꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯇꯨ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯦ ꯑꯅꯨꯔꯥꯙꯥꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ.
Maduda Tembungna Jeki Amadi Rasta Hai Nabani Kedorage Se Sita Pamuse Mana Wahagi Asumna Harapada Zekina Kariwano Haina Hangi Maduda Anuradhana Nakoina Sumaina Lapase Hayenkai Lakano Nasina Nakoi Aik Unaba Roiba Oirasi Nakoida Aina Mating Amtanizagi Mating Asi Nakoina Pangbiu Wapamadu Tabda Zekina Hairo Karimating no Nana Hai Kai Kodi Loi Yare Natra Mani Matao Asumna Wari Nungaina Sanaringai Rasna Pamduna Ladiba Anuradagi Makoktagi Makongdomda Asum Jing Terakpada Anuradagi Makong Adu Mawung Saramdri Masidagi Mahakang Prikangi Manaktagi Krasatui Masa Adusu Sing Sing Lauri Masidagi Mahakna Anuradagi Makuta Amugi Yebada Makut Adusu Ikui Kuina Musin Musale Aduga Kudisu Yamna Sanglamki Adubu Zekidi Anuradaga Wari Nungaina Sanari Matamadu Rasna Jeki Kedorogi Mata As Nang Kauba Malere Ha Aina Kari Kaurage As Yimutu Asumna Hairaga Rasna Jeki Mamai Adu Pairaga Anuradagi Makong Amati Makut Adu Jinghali Madu Upada Jeki Su Hairaga Anuradagi Manaktagi Karasatui Tanza Aduda Anuradana Nakoi Aiki Mating Pangroi Hairo Haina Hangakpada Ras Amati Jekina Panglida Kari Pangjo Haibano Nai Kuibo Asumna Jeki Amati Rasna Kangon Onkiba Aduda Tembungdu Inga Ngai Masidagi Rasna Tembungsu Magi Mamai Adu Pairaga Anuradagi Makomakut Adu Yenghali Adubu Magi Mamitadi Kaisu Taudana Ifa Fazana Uki Aduna Tembunga Kedurage Ase Haina Kumaki Masidagi Zeki Amadi Rasna Yararoi Kangbadagi Anuradada Kare Mating Pangu Haino Haina Hanki Maduda Anuradhana Mapam Ama Taglai Mapam Aduda Asiba Migi Saru Sarang Ama Lerangani Madu Aigini Madu Loktoklaga Poloi Biu Haina Hajarai Wapam Adu Tabada Zekina Anuradada Nangdi Mapam Aduda Karamna Siribano Haina Hangai Maduda Anuradhana Mahana Sikibaki Wari Adu Liraki Mahana Hinglingai Ras Kauba Nupa Amaga Nungsinaki Adubu Raski Imung Manungadi Yakide Maramdi Raski Mapadi Matamdugi Sensao Paiba Asoba Miga Sangatauba Miyoni Aidi Larabi Lukrabi Masanupini Maramasina Raski Imung Manungna Yakide Ainazu Rasta Ahalamangi Mayokta Legum Si Haina Yamna Kana Tiemki Adubu Mahana Suya Yakide Masiki Matung Makoigi Ahalaman Aibu Paduna Puraga Mapam Aduda Hatuklaga Tanambani Hauji Pauba Kanasu Kankidre Adubu Magi Imung Manungna Aibu Hatkre Haiba Wapamadu Rajesna Tapna Kanglaki Adubu Aigi Asiba Haksang Asidi Mahana Tiba Aduma Kankidre Masidagi Mahaksu Sakmanduna Masa Matomta Sijakibane Ai Hatpa Misingdu Mapa Makura Mayamba Ngakta Oibanina Mahakna Makoibu Hatpagi Mahut Masa Matomta Sijakibani Adubu Mahakti Poloiduna Laison Tinson Tauduna Loisan Banina Laribak Jauduna Mapuk Amada Pokre Aduna Aisu Setlage Aduna Aigi Sarusingdo Poloibiu Asomna Anuradhana Wari Lirakpada Jekina Hairi Aduga Nangna Karamna Marup Tembung Tanariba Wapam Adu Tabada Anuradhana Aina Hariba Mapu Amada Pokre Hariba Rajes Hariba Misakto Tembung Sine Rajesna Siraba Matung Magi Tawaina Tembung Oina Puklibani Aduna Mahak Kaktana Aigi Mating Pangbangam Asomna Hairakpada Tembungdu Wakal Kara Nungairamdi Masidagi Mahakna Anuradhagi Laribak Jobangam Draba Tawai Adu Laribak Jongunaba Sarusing Adu Poloirage Haina Kanki Masidagi Mapam Adu Anuradada Fazana Hanglaba Matung Makoi Hayeng Ayuk Anganbada Abaiba Amadi Ahalaman Tauduna Poloirage Haina Anuradada Haiki Asomna Hainaraba Matung Anuradadu Satkre Jeki Tembung Amadi Ras Makoi Ahumsu Yumda Halagley Masida Tembungna Magi Mama Mapa Yumgi Ahan Singda Anuradhaga Unarubugi Waripunamak Lirami Amadi Mahakna Hairamba Wapam Adusu Hairami Wapam Adu Tabada Tembungi Mapana Ngarang Tembungbu Yengkiba Amaiba Adugi Manakta Satlaga Wapam Singadu Hairure Masidagi Amaiba Adunasu Hayeng Ayuk Salasi Haina Yabirai
asomna numituma haukre mathangi ayukni jeki ras amati thembung makhoi ahan kharaga loinana amaiba aduga punna garida tongduna anuradhana hairamba mafam aduda laklei masidagi makhoi mayamna saru sayang sing adubu koithi thirami mamai thangda mongsong amada thingnabadagi makhoina porakpa sing mayam ama paisinduna mai tharami amaiba aduna lairon kaya leptana soli asumna haunabi matung ina mafam aduda saru adu poloirami poloiba loraga makhoi mayum lomda halaklei masigi matung numit adugi numidang wairamni jeki ras amadi thembung makhoi ahum wari sana sana asum satli asumna makhoi ahumna anuradha dubu laribak yoromladra haina khanjanaki masidagi ngasai poloibada yawba amaiba aduda hangsi haiduna hangba chakhi masigi matung makhoina amaiba aduge manakta laktuna hangba matamda amaiba aduna leiwa khara sonduna ising pik thanna haplaba pukham amada yengi aduga hairi yare yare ibungo khoi mahak daribak yaukhre nakhoi gi langtak nabadu koklo asomna hairakpadagi makhoi ahumdu harau harau amaiba adugi yumdagi thorai asomna makhoi ahumna thorakpada khulgi pukri mapa yori maduda silki mamanabi kharaga ising soambadu jekina ukhi maduda jekina silki nang ising soiro asomna hairubada silkina natiye ganja kaine asomna hairka mayamdu wawa noi matamaduda anuradagi wakhalda phumbang naruraba thembungdu silki gi wakhalda momon nokhi wari asi matang asida loijare wari asida soikiba lankiba wahi wata asoiba kibi tabili bisingna pukchal saunanga pigani